Sanqpaq Yeqsur daefle-euq baqdanae aqgar geujeq pyeuflar nga, aqjox aqjox ghae nga lawr. Yawjeq majeq ja ngae dzeurlar ngae aqduimaf โควิด pyeuflar-eu teu, tiq ghaq lawnav-anr shaq nga laer-aq, tiq ghaq lawnav-anr aqjeq-a, tiq ghaq lawnav-anr muiq-a lor-e. Teumirnae aqcawq-aer tiq ghaq-anr coeq nar tiq ghaq-anr muiq-a jeq. Paqdaq khawf tiq ghaq daq dzae nar tiq ghaq aqjeq-a, daq dzaq-euq mirnae mae lor-e. Arnga pyur aqgar ir maqsiq-a laer yawqghaq nav-euq maqaer-eu gar har nuiv tsawrhaq, tiq ghaq daq dzae nar tiq ghaq daq dzaq-eu maqnga laf. โควิด jir ni tiq ghaq-anr shaq nar tiq ghaq-anr muiq-a lor-e. Khoernae ba aqduimaf or โควิด pyeuf-a irkanr maq irdov peuq ni-eu mrmyawq ya zeur taq-a jeq nar, larkar kharjav-eu, pawrhomq paeq-a kanr kharjav-eu maqma maqaer, pavgaqpawf-anr maqaer, dawqtawv-euq zeur jir-awr sar laer zeur mq zeur lof nyani lor-e. Nar, aqyawfmaf nar or laq caer mae, maerko par ir-awr lortav par ir-awr tiqbyan tawq-awr lar mae lor-e. Aqduimaf-anr anqmuiq naeq gharduq, anqnuiq naeq gharduq, teumirnae aqduimaf-anr saqnya laer noeq nga laer-aq tiq ghaq-anr par muiq nga. Ngar mae-aq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq jir ni yawqghaq navluf laqkhaq caer maqngeur nga. Tiq ghaq laqkhaq caer nga laer tiq ghaq noeqshaq-eu khawf jawr nga. Noeqshaq-eu deuq jawr nga laer laqkhaq caer-eu deuq khawf ni jawr nga lor-e. Heu garkawv lafkhoer tafler nae aqduimaf aqjox aqjox-aer noeqshaq-eu aqjox aqjox-aer laqkhaq caer-eu tsawrhaq jawr nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma lor-e. Sanqpaq Yeqsur nar aqsur ghaq nga laer tser lafkhoer bae hawlar ngae tiqjawr, aqyawf aqma tsawrmyanr aqjeq kur-a, aqjeq kur-a, Maqliya lor-e, Maqli, aqda nar nae Yorsaev, Yorsaev, Yorsaev laer khawf ngeur-a lor-e. Yorsaev laer myanrnaeq nga. Aqma lor-e, aqyawf aqma laf uqma lafkhoer nar, tsawrhaq yaq nae jawr taf-eu baqda mirnae yaq pi ler maqnga. Aerkhawf ni tser lafkhoer boftaq-euq Yawsanr Miqyaer nae aqyawf-anr bae lor-e daef laer nga lir daef Yawsanr Miqyaer-eu baoq nae aqyawfmaf lafkhoer yaq tiq ghaq bi tsaev ler-eu mae. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur laer kur-eu mae lor-e. Aqgeu deuq-anr daefle nga laer aernar, Yurdav meuq Baeqlaeqhaeq pu-anr bae daefle mae. Aqjeq mirnae khoermeuq-anr bae daefle nga aernar, marmar-aer nar aqyawf nar, Naqyaqlaer pu-anr bae jawr nga lor-e. Pu nar Naqyaqlaer Narsaqlaer laer kur gar jawr-aq. Aerkhawf ni khoer yamq lafkhoer sanqpaq deuq carlar dawvlar laer, aqgeu meuq-anr aqpoeq aqpiq aqgeu deuq-anr daefle-a laer nawmaf tsawrmyanr khawf ni khoergar dawv-ir laer aer-eu mirnae, aqyawf yaq pi-awr nae yaq jeuq nga lor-e, yaq pi luf-eu yaq jeuq luf-eu bawdoer le keuvlar gaq, Yorsaev nae aqyawf Baeqlaeqhaeq meuq-anr tsawrmyanr dawv-ir-eu laer, aqyawf nar Daqbir-eu tsawrjeuq tsawrca mirnae, Daqbir-eu meuq laer kur nga khoer meuq lafkhoer nar, tsawrmyanr dawv-ir laer ir-eu garpaer garlaf-anr irkeuv-awr nae, aqyawfmaf yaqduq khawf maqjav lor-e. Tsawrmyanr dawv-ir laer ir-eu โรงแรม jir byan-ar jir nga lawr. Aqduimaf maeqsawq law meuq-eu jir nga cimca keuv-ar nar, aqjeq-a byanlar jir mae lor-e. Nymq-mr khawf ni maeqsawq law meuq-anr daefle tsawrhaq ghoflar laer aer lawnmr-aq, pawr-ir taq deuq khawf tsawrmyanr dawvlar aer lawnmr-aq, yufkhar jir maqya paq, โรงแรม khawf byanlar paq. Nar byanlar jawrhar maqya-eu mirnae, aqyawfnyaf aqgeu deuq-anr bae ya yuf-ir nga aernar, mawrner kov bae lawr maqghae nya-eu mirnae, yaq khawf bawdoer le keuvlar-eu mirnae, lafbui sanqbof nar manq-anr kov laer boftaq nga. Aqkaq-eu sanqbof nar mawrner kov laer boftaq nga. Taiq-euq sanqbof nar yarmof khoertav laer boftaq lanjav lor-e. Aqyawf nar teujeq jeq kov laer maqboftaq-a. Mawr-eu jeq taiq sanqbof nar, aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur yarmof maqngeur nar uqyoeq khoertav daefle-a laer boftaq taef-a. Marmar-aer nar bawyawr kov lawr maqsiq, aqjeq kov lawr maqsiq. Aerkhawf ni sanqbof bof-eu dawqpar-eu deuq nar, aqgeu meuq-anr aqgeu yaq-anr aqgeu tsawrjeuq nae bi tsaqler gharduq aqyawf heulof boftaq nga lor-e. Bi ghovshaw gharduq, lafbuiq nar manq cu-eu yawmyaq mirnae manq-eu kov-aer nar ghovshaw nya. Aqkaq nar mawrner kov, aqnyoq kov-aer nar ghovshaw nya mirnae tov boftaq nga yawf-awr bi ghovshaw gharduq. Aerkhawf ni tiqkuv nmr daefle-eu-aer ngar, tiqjeq kuv nmr-aer ma. Nar gar Jarlif ghawqmya duq-anr bae haw ngae tiqjawr, jeqzaq kuv lafkhoer, jeqzaq jawr duq-anr bae aqyawf heulof-aer khoergar yaf-aer ngae, yaq khawf ni khoergar-anr bae daefle-eu mae lor-e. Heu nar Sanqpaq Yeqsur garkawv daefle arnan-anr bae tafler nae ngaeqkeuv ma. Yeqsur daefle ngae tiqjawr, tsawrganr anr-eu tiqdeuq, tsawrganr anr-eu deuq hawlar cav nae kur nga. Aqyawfmaf nga laer aqguir bala nuirma-anr bae cawtser-eu dalarsaq laer nga lor-e, nar dalarsaq. Heulof-aer gar bae cawtser-eu haw-eu deuq, aqyawfmaf tsawrganr yaw-anr anr-eu tiqdeuq pyeuf nga lor-e. Nar teu baqdanae aqyawfmaf khoernae baqdanae cawtser luf-awr, dzaw luf-awr, aqjox-aer nga sanqpaq tiq ghaq daefle nga laer aqyawfmaf siqnya-euq taf nar, cawtser-awr nae, bar nuirma dov haeq pawnae lor-e, yawmanr kaq gar nae, aqyawfmaf lawtaw dziq-awr, aqyawfmaf laeqhmq-awr, Sanqpaq Yeqsur bae damq lar-eu keuka khawf yur-awr nae, aqyawfmaf laeqhmq yawmuiq muiq-aer, heulof-aer sheuqshaq-anr nae dzaw mae lor-e. Aqyawfmaf cancan-ir ngae tiqjawr, aqguir aqyawfmaf nae cantae cantae lar-eu siq naqler ngae tiqjawr nar, Aqyawfmaf laqkhaq yaw-aer mar-aer caer mae jeq aqyuif aqnyir deuq. Aqgeu siq aqgeu deuq naq-aer nga laer sanqpaq khoerghaq khoergar daefle mae laer aqyawfmaf siqnya-eu mirnae, aqgeu cantae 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 cantae, armyav nan, armyav siq, armyav khof can nae larkeuv laer maqbof taq. Aerkhawf ni ngar sharnoeq-eu nar aqyawfmaf teu-aq, ghawqmya khof cancan-aer lar-awr aqpoeq aqpiq nae maeqtaq-euq tiq ghaq sar tiq ghaq dzaw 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 dzaw-eu kataq-euq, ghawqmya yarkhof byanlar-euq, ghawqmya par khof byanlar-euq, lofluf lofluf-aer tiq ghaq sar tiq ghaq dawqdawq-aer, iqnan keuvni aqyawfmaf yawmuiq par jeq taq-awr narhaq-awr nae, laejae laejae-aer cantae cantae larkeuv-eu teu-aq, maqawq-a lor-e. Aqyawfmaf yaw-aer mar-aer laejae-eu mae. Iqnan aqduimaf Sanqpaq Yeqsur janlar gharduq aqduimaf hawqnavni laejae ma laq? Aqsurghaq laejae. Ngar dzaeq tiqjeq laejae gar maqdur nya. Ngar siqnya lar ngae nae ngaqma ngaqda nae aqyawfmaf janlar taq nae jawr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur janlar-eu khoer-aq dawqpae yaw-aer pae lor-e. Ngar ghovshaw-awr nae janlar nar jir mae ngaq gharduq-aq. Aerkhawf ni tiq ghaq lawr nar aqjox-aer ngar siq-a ma aqyuif aqnyir deuq, Sanqpaq Yeqsur-eu garkawv maqgaq haw. Maqngeur nar yawsanr jir lafkhoer Kalizaq maqgeuf taq-euq. Aqyawf taef-aer yawdov dov laer janlar-aer khoer yawshaq mae-a. Jarlif dzawle-eu tiqdeuq nav heulof jawr-a lor-e. Aqma aqda maqjan gar nae Jarlif dzawle-euq. Ngaq-anr aqyawf tov-aer gar yamawr nar, or, aqyawf nmr nuijan anr-eu tiq ghaq nga laer, noeqtsaev-eu tiq ghaq nga laer. Aqyawf-aq Miqyaer gar mr gar laejae taef maqngeur-eu, yawsanr jir nae khawf ni arnavni yatawf sur nga lor-e. Arnavni pyaerdzaq paq ghae jeq jav nga. Ngaqshanq lawrshuir jir ni arghoe maqjawr khoer lor-e. Aqyawf paeq-aq, yawsanr jir Kalizaq maqngeur-a. Aqyawf aqma Kalizaq maqngeur-a, shirdzeur maeq lor-e mirnae nan baq. Aqyawf-euq aqyuif deuq, aqyawf paeq-aq, aqyawf aqshanq ma tiq ghaq Kalizaq maqngeur-a. Aqyawf tiq ghaq taef-aer geuf taq-eu taef-a. Teumirnae arnavni shaq-awr nae, arnavni laejae-awr nae, mirtsaq Sanqpaq Yeqsur-anr bae janlar nya nga. Aqma aqda jan-aq, yadeuq jan-aq yawawq mae laq? Yawawq mae-a lawr, aqma aqda jan taq mirnae. Aerkhawf ni nawr sharnoeq-awr zaer, uqshoe ngaq nae ja lof-aer, ghawqmya ghaq yaw-aer shaq lor-e, tiq ghaq nar miqcmq laq? Paershuir taef maqshir tiq yir tanqka lef-euq, aqyawfmaf yawshuif shuir bigeuf lar laq? Laqbuiq deuq laq? Yawawq-aer Kalizaq bi janlar. Aqyawfmaf nae or uqduq tanq-eu laer aqpoeq aqpiq uqduq tanq-eu, aqyawfmaf nar aqpoeq smr poeq-eu keuvni uqduq tanq-eu lor-e. Zanr tov janr taq-anr nae irkanr yalof-aer jaer. Mirnae kaffae lar-anr tiq ghaq lar nae laqbuiq yaq nae tiq ghaq nae jacawq ma ngar jir. Aqyawfmaf noeqtsaev teu-aq maqawq nga laer. Aqyawfmaf irkanr maqlof-aer maqghae nya jaer tiq ghaq. Aqli jawr nar yawmuiq, aqli maqjawr nar khawf maqghae nya nar aqbur tiq ghaq yalof-aer jaer. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf nae uqduq tanq-eu laer janr taq-euq yawgar bae yalof-awr nae-euq, yawqnan navluf ircuf ya har par nae, aqjeq yadov-a, saqlaq dov naeq-eu, ธูปเทียน dov naeq-eu, tiq ghaq lawr nar เบอร์ไฟฟ้า jav mirnae nymr paw ไฟฟ้า dov taq nar jir nga lor-e, keuq keuq maqya jawr. Uqshawq yawqmir nav gha bae bafnaeq aqjeq janrnaeq-eu ircuf har nae tov lavsav tiq ghaq yajawr-a laer aer nga. Or, nar nawr sharnoeq-awr saer, Miqyaer garkawv janaeq-awr nae aqyawf-anr aqpoeq aqpiq bidzaq bidawr le laer janrjanr yawka taq khoer armyav yir nae nga. Nar khoer biqdzae nae janlar khoer, or sharnoeq ngae yawshaq nga lor-e. Aerkhawf ni tser lafkhoer boftaq, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawqjeq navluf pyeufler nya mae laer. Aer-eu baqda mirnae shaq-eu khawf ni shaqshaq-aer Sanqpaq Yeqsur janlar-eu deuq khawf ni ghawqmyani jawr mae lor-e. Aqyawfmaf khawf ni yawr laejae-awr nae Sanqpaq Yeqsur hawmawr gharduq, Sanqpaq Yeqsur garkawv tsawrtser tsawrtser-aer laejae-awr nae larkeuv mae. Aqgeu siqtav laer naq-aer ngae tiqjawr aqyawf laqkhaq yawr caer. Aqjeq mirnae aernar, arlor, ngaqpoeq ngaqpiq nae maeqtaq, ngamaf nae dzawtaq, ngamaf nae laejae-euq, ngamaf nae can-euq, aqyawfmaf tale sav-aer bae can lor-eq, yawqghaq yawr-aer gaq uqcif paw yawrgaq nuiganr paw yawlanr-eu jeq aqyuif aqnyir deuq. Aqduimaf taq meuq nga jawr muiq duidui-eu. Aqkaf pawdzer-aer lef nar lor-eq, lanr khawf ni ardzaer maqlanr dzeur. Yawrgar gar khawf ni ardzaer maqgaq dzeur. Ngeur mae-aq, aqduimaf-anr yawrgar nya-aer noeq nga. Aerkhawf ni Kavli jawr-eu deuq nymr hiqmar ga lor-eq, ngaer ga, gaqtur taq-awr nae lar-or deuq mqpan dov nyani, nymr deuq haqboeq deuq gapyav gapyav-eu ardzaeq tur dzeur-eu baqda mirnae, iqnan aqduimaf yawrgar nya-aer noeq nga, shirler paq gar nya-aer noeq nga. Ngeur mae-aq, aer-awq nawr gar jawr nawr shirdzeur-eu paq lor-eq. Aqduimaf shirdzeur-eu paq, aqyawf narmkaeq deuq tiqgar nar yawsaq saq-eu 45 องศา lor-eq, aqduimaf taq meuq-anr maqkeuv ler-a siq. 30 กว่าองศา taef siq. Aqcawq meuq-eu 45 องศา arnavni lanr nga, puivdzaq lar paq lanr-eu kawqpyur awqcar taef. Aerkhawf mawrdo heu jawr daq dzeur nar tov tiqjeq daq-ir nga lor-eq, jawr jawr dzaw nar. Nar taq meuq nar gheu cae kaq jav ngar sharnoeq-a muiqdui dui-eu jawr muiqdui dui-eu mirkhanq mirtsaq tiqtsanr pyeuf nga laer noeq ma. Aqyawf shuif gawqjawq lor-eq guiqcawq ni ghae gar yacan. Yawgav yawgav uqcif paw, nuighanr paw yawsaf yawsaf, laejae laejae, surhoeq tsanrdzoe khawf ni lof-eu paq. Heudeuq-aq shuir murlaq lawrbaq khawf yurlar-eu baqda mirnae, aqyawfmaf guvguv ciqcir-aer paq, surhoeq daelar ghaq guv paq, ghawqmya jeq-anr yanyan-aer aerkhawf ni laejae larkeuv. Aqyawfmaf aqgeu siqnaq-aer gar ya hawmawr ngae-aq, arlor ngaq nae noeqtaq lof ngeur lawr nga laer, aqyawfmaf laqkhaq caer duidui mae lor. Laqkhaq caer duidui mae. Hawpiq duq deuq lof-aer hawpiq duq mawr nar ja. Aqcaer mae. Or, ngamaf nae duq-awq cawvcawv maqpar ghae ngar or-e laer noeq maqnga lor. Mirnae arlawr maf hawpiq tiq mawr duq-ar of le mir-a, hawpiq dzaq-aer ma lor. Kof ghaq ler nae duq ler-a. Or, arnavni duq naf nga nar nymr tiqcar, heunavni duq naf maqjeur lor. Aerkhawf ni duq dur dur-anr duq byaer nar, or, of le ngae khawf ghaq maqanr, lokeu nawq daef-eu ghaq maqanr lor. Lokeu nawq daef-eu ghaq maqanr, arjeq duq dzeur duq maqduq mi mirnae-awr, nar duq mi nar ja. Or, laqkhaq caer mae, ngamaf nae laejae-awr cawvcawv maqpar-aer ma laer irkanr of-ir khawf ni, duq mi nae of le ma laer aernaeq-aer nar, laqkhaq caer mae nga lor. Nar heudeuq jir ni, or, aqyawfmaf nae laejae-eu tiqjawr maqnaq-ir tiqghaq maqya mawr lawnmr-aq, aqyawfmaf nae dzaw-awq cawvcawv-aer paq-aer noeq. Aerkhawf ni aqyawfmaf aqgeu siqnaq-aer gar ya hawmawr ngae, laqkhaq caer duidui-awr ngamaf nae laejae-awq cawvcawv maqpar ghae nga laer aqyawfmaf noeq-eu mirnae, aqyawfmaf muiqdui dui-eu lafsawq yurlaf-awr, Sanqpaq Yeqsur bae damqnaeq lar-eu mae. Khoer aqgeu jeq nga aernar, shuir yawpoeq mae-aq. Nymr tiqbaf-aer mir baf poeq-a. Nyiq muir-aer mir-a. 29,000, nyiq muir ghoeq par jer lor-eq, smq muir maqdzaeq-aer siqnymr-aer ma. Khoernae aqdzaeq-aer nymr uicuiv par gale ngaq lor-eq. Khoernae ba ngamaf yaq-aer nae nar kof par siq par laer tov jeq-a lor-eq, tiqbaf teu lawr. Aer-awq tiqdeuq nav ngamaf juq daefle deuq nar teumyav lafkhoer maqpoeq nae-awq ni mawrhaw deuq jawr nga lawr. Nar ngamaf yaq-aer ngae siqnya lar nar shuir teu kof par siq par, yaef par tiq muir tiq muir nyiq par lawr lawr lardav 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 nar, nymr ser armyavni jav-ar nga. Aqcawq-aer mae khoernae nae aqjeq maqzeur taq laer pyur kof par baf anr jawr nga laf khoernae siq ma. Khoernae pyur kof par baf anr tsawrhaq jawr nga lor-eq. Nar nymr nyir jir nyi sawr paeq kof muir laer dav-ir tiq saer laer dav-ir nar, aqduimaf jir or khoernae zeur taq-eu nmr ghaq-awr nya-aer noeq mae. Aerkhawf ni pyur smq muir baftav yurdov nya yawf mae-a. Maqawq-eu mirnae lor-eq, teumirnae aqmyan khawf ni-awq cawvcawv mya laer taer noeq noeq yashir taef mae aqduimaf-aer ma. Mirnae pyur yadaq yawkawr mar zeur taq lor-eq, aqjeq mirnae nar tiqnan sar tiqnan davler duidui-eu poeqler duidui-eu mirnae, mrmyanq nar maqlaqlanq-ir nya nga, laqlanq-ir yawawq maqngeur nga. Teumirnae arpoeq teumirnae khavlar nga lor-eq, kharngeur gar ga maqngeur-eu mirnae lawr. Teumirnae aqyawfmaf pyur shuir poeq duidui-eu yur-awr nae damqnaeq lar mae lor-eq. Shuir poeq duidui yur damqnaeq lar. Teumirnae aqcawq aer-eu shuir teu nar aqgeu meuq-eu khawf ymq nya jeq. Nar pyur nar kharngeur gar ymq nya maqngeur nga. Taiq pyur aqjeq pyur jeq jeq pyur maqpar nar khawf maqymq nya lor-eq. Aerkhawf ni shuir nar meuq maqbir pav ni aqgeu meuq-eu khawf ni ymq nya-eu mirnae, khoernae aqcawq mirkhanq-anr can-eu deuq nar, shuir teu lafbaeq, lafduv, lawrdan, maqngeur nar naqbawr naqyo, maqngeur nar seuq, seuq teu jir ni lor-eq. Khaef-ir nar aer ma, maqmuiq nar khawf ni shuir kanq tae dawv-anr ni can-euq jawr nga. Marmar irkanr ghofler maqjav hawq dzaq maqjav keuv-a nar seuq khawf ni ya anq-a jeq lor-eq. Shuir mirnae aer ma. Nar khoer yawqha zir bibuq-ir bi law-ir gharduq lor-eq. Nar khoer nae ba nar lof laeqhmq laeqhmq can-eu mirnae, teumirnae shuir teu nar arpoeq ทุกยุคทุกสมัย nga. Yawqjawr nav yawqyamq navluf arpoeq baw duidui-eu, yawqkhanq-anr navluf arpoeq baw-eu jeq pyeuf-a. Aqyawfmaf arpoeq baw dzaeqdzaeq-eu jeq yur-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr bae damqnaeq lar-eu shuir hawr nae aqjeq-a, lawrbaq laer nga lor-eq. Kamqyan laer nga. Kamqyan khoer nar aqgeu jeq nga, ngar nyir sawq jir tiqpov par caw tser ma lor-eq. Nar ngaq Facebook jir ni lmq taq ma. Kamqyan heu nar arbawr tiqjeq-euq bawkhov-anr bae yaeq, arbawr khoer 10 khof laer ghaq bi byanlar jeq lor-eq. 10 khof laer byanlar nae arbawr gar yaeq-awr nae, ardziq bidov le-awr nae, ardziq khoer shov-awr nae lor-eq, yapir keuq lof-aer dur jeq nga lawr, yanpala keuq lof-aer lor-eq. Arbawr khoer laer yaeqlef-awr nae, ardziq bidov ler nae yur uiq taq-awr nae-euq, yawqshawq yawr-aer mar-aer shaw-eu aqjeq khoer nar. Teumirnae arpoeq yawr-aer baw, yawqshawq-anr bae ymq-eu bi shaw-eu gharduq, nymr lof-eu narhaq-anr aqjeq dzaeq jav mae lor-eq, narhaq-anr beu beu can nar beu-eq, dawqpae jawr mawf mya nae yawqshawq mirnae aer ma. Aerkhawf ni baeflaf nar jeq-a, maqjawr mawf lor-eq. Nar arpoeq yawr-aer baw duidui-eu, arbawr ardziq khoer, yawqshawq khoer yur-awr lawrbaq khoer yur-awr nae, Sanqpaq Yeqsur bae damqnaeq lar nga. Nar mawrjawr-aq laer nga lor-eq. Murlaq, murlaq nar, aqgeu jeq nga nar, heujir ni aqgan arbawr tiqjeq-a jeq, arbawr ardzer maqhuiq-eu aqgan tsoftsov ghae arbawr. Heu nga laer-aq khawf ni aqyawf-euq bawkhov aqyawf-euq ardziq khoer geuf mae jeq. Aerkhawf ni heu aqgeu jeq gharduq geuf nga aernar, javghaq lavsav-eu gharduq geuf-a jeq lor-eq. Javghaq lavsav-eu nar gawr gar bae laef-eu javghaq yawmuiq jeq tiqjeq pyeuf-a jeq lor-eq. Teumirnae aqyawfmaf arpoeq baw-eu jeq Sanqpaq bae damqnaeq-eu mrmaeq-anr pyeuf nga heu keuka-eu deuq nar aer ma. Nar teumirnae heu yur-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr noeqkeuv-awr, Sanqpaq Yeqsur hawmawr nar, Sanqpaq Yeqsur bifnaeq-ir ma laer laeqhmq taq-awr nae lar-eu jeq pyeuf nga lor-e. Mirnae aqduimaf hawshuif dzaq maqaer, Christmas maqaer, uqduq tiqnymr lar ngae maqaer, aqduimaf damq-ir taf nar, aqduimaf maqlar-euq maqlekeuv-euq minav nae laeqhmq jeq yabi jav nga. Ngar mae-aq, laeqhmq-eu jeq yabi jav. Ngar aqgeu jeq damq ler le laer, ngar Sanqpaq Yeqsur aqgeu jeq bifnaeq ler le laer, jawrmuir paq-aer laeqhmq taq-awr nae yalar nga lor-e. Maqlaeqhmq ni lar nar damq keuvlar nar aqjeq-a. Or, ngeur baf-aer yawmaf-anr nga laer-euq tiq ghaq nar, pyur kuq baebae ngeur baf-aer yawpar-eu deuq khawf par jawr siq lor-e. Khoer nae ba ngar ya-aer nae hawmawr haw ma lawr. Aqcawq pyur daq daq-eu nar, ngeur baf tiq yar dawv-anr nae or, ngaq bae-eu myavbaf yatanr khof naeq nga laer-euq paertanr gar par beuq beuq jawr siq. Nawmaf haw yawmuiq nga laf lof-aer nar, maqmuiq-a lor-e. Khoer nae ba ardov tiq ghaq jir nae or, maqlaeqhmq ni lar-awr nae aqyawf-euq kuq bae bae 20 tiqtaf tiqpar tiqtaf-anr nga jer lor-e. Oekeuv mirnae or, aqsaq dawr mir gheudov nae bifnaeq-a jer nar, damq aqyawf jir maqhaw ni-awr, damq-anr bae-euq of-ir ngae taflar bae-euq shaqjir dzaq-aer laer haw ngae 20 ngar maqanr jer lor-e. Tiqpar sheuqghaq maqnoeq-aer dawv dzeur nga jer nar, nar yur lafkhof irsar mae-aq. Or, ngaq pyur damq laeq ngaq tiqpar baf laer aer ler nar, daq ga saef ngar nawq-eu tsawrmyanr teu dawqdaq daq yaf nga lor-e. Teumirnae aqduimaf maqlar keuv minav nae laeqhmq taq-awr nae, armyavni damq aqjox damq le laer laeqhmq taq-awr nae yur nae yabi lar nga lawr. Heugar tsawrganr anr-eu deuq lof-aer aqyawfmaf yawmuiq jeq yur-eu nae maqkeuv lar minav nae laeqhmq-awr nae yur nae damq lar-eu baqda mirnae lor-e. Aqyawfmaf Sanqpaq ya hawmawr, Sanqpaq Yeqsur ya hawmawr-eu baqda mirnae, aqyawfmaf zir lafkhoer arpoeq baw duidui nga laer noeq-eu mirnae muiqdzaeq dzaeq-eu jeq yur-awr nae damq lar mae. Tser lafkhoer Maqtae sanqbof yawhuiq 13 yawnyir 45 nae 46 lafkhoer khawf boftaq-euq, tsawrhaq tiq ghaq aqyawf saer muiqdui dui-eu tiqsiq hawmawr-ir-eu taf nar, aqyawf-euq mrmyanq kharjav dawqtawvluf anqdzaq jir-awr nae saer khoersiq zeur mae jeq lor-e. Aqjeq mirnae aqyawf saer mq hawmawr-euq mirnae, muiqdui dui nga laer hawmawr-euq baqda mirnae aer ma. Nymr ngar clip tiq ghaq aqbur tiq ghaq maqmuiq-eu bae-euq aqyawf saer-euq muir pov gar gar hawluf-eu laer 2 nan 3 nan khawvlar ma. Aqyawf khoer ngeur baf pipir-ir-eu aqcawq saer duq gar lawr, haqlo duq gar gar ir-awr nae partaq tiq hmq yurtaq-anr nae aqgeu siq muiq nga laer sanqsanq-anr ngeur baf bibir-ir zeur zeur-euq lar lor-e. Mamq dawq ngaeq nya laf bui dawq ngaeq nya. Khoerghaq-anr bae yawr ma caw mya lor-e. Aqjeq mirnae nar aqyawf arkhof yawnyir nga laer-aq, aqgeu muiq nga laer zeur zeur yur yur-euq lar-euq lar aqyawf jirjeuq anqjeuq-ir nya baqda mirnae. Teumirnae tiqpov nav aqyawfmaf teu-aq maqhawmawr nya khawf, nuijan-anr lafkhoer ngeur-eu maqsiq maqngeur-eu maqsiq laer khawf bif bif-eu lar. Lafma-euq pyur aryar lam arpar lam armuir lam zeur zeur ghofler-eu aqbur ghaq lor-e. Haqlo tiqbyan baf-awr ghofler-awr yawmuir par laeqtsiq-awr nae pov-awr mae nar, ma haqlo taef-aer maqmuiq nar bidzae bidzae tiqpov nav tiqbaf maqza aqyawf khoer lor-e. Aerkhawf ni, tiqpov law nav maqnoeq gaq-anr yawyar yar zeur laf ngaq laer-aq, or yawmuir par tsiqshawr nae hawngae-aq, aqyawf-euq khoer yawr-aer mar-aer muiq-eu mirnae, aqyawf nae 10 nan shaq-euq khoer, bala tiqsiq lavsmq khoer tiqsiq taef khawf ni of khof lar nya lor-e. Yawmuiq khoer mawr-ir taf nar, khoermirnae tser lafkhoer boftaq sanr-aer, saer yawmuiq hawmawr-eu baqda mirnae, daema aqyawf-euq yar dawqtawvluf anqdzaq jir-awr nae saer khoersiq zeur-ir mae laer, mqtav-euq garkawv khawf heulof-aer dur mae laer boftaq khoer aqgeu jeq aer nga aernar, Sanqpaq Yeqsur arpoeq baw duidui nga laer hawmawr-euq baqda mirnae, aqyawfmaf jav-eu jeq dawqtawvluf anqdzaq jir-awr nae Sanqpaq Yeqsur yamawr-eu gharduq lavpeuq mae, bifpeuq mae laer aermawf-eu jeq pyeuf nga lor-e. Tsawrganr anr-eu deuq lof-aer aqyawfmaf or shuir yur nae damq lar, aqyawfmaf laejae laejae, aqyawfmaf jir ngeur baf yur yur-aer yawmuiq jeq jav gar bae tanqpuq ler gharduq, aqyawfmaf kakhof-eu jeq-euq garkawv-anr bae siqnya za mawf-eu baqda mirnae aqyawfmaf heulof-aer laejae-eu mae lor-e. Heudeuq nar arpoeq hawmawr nya-eu deuq pyeuf mae. Ardanqbae deuq arpoeq hawmawr nya deuq. Nyiq deuq tiq deuq nar, hawdzeur-euq tsawrhaq. Ardanqbae deuq arpoeq hawmawr nya-eu tsawrhaq. Nyiq deuq tiq deuq nar hawdzeur-eu tsawrhaq. Hawdzeur-eu deuq aqsur ghaq nga laer nar, Irsaqleqlav tsawrhaq. Hawr nae pirma-eu tsawrhaq, pirma Paqliqsaer deuq, saqlaq deuq, heudeuq nga lor-e. Hawdzeur-eu tsawrhaq. Aqjeq mirnae aernar, tser lafkhoer boftaq, Sanqpaq Yeqsur daefle mae laer garkawv heu yagaq-euq taf nar, Yeqsur ganr anr-eu deuq nae sanqpaq bae aernaeq, sanqpaq Heqlor bae aernaeq ler-eu taf nar, meuq meuq lanni yawsar maqof ni pyeuflar-aq jeq. วุ่นวายไปหมดทั้งเมือง Taiq meuq-eu jir ni-euq sanqpaq jawrgar le-awr nae, heugar sanqpaq tiq ghaq par jawrle daefle-a siqjer laer aer ler nar, aqduimaf sanqpaq khawf ni nuima maqsar baq lor-e. Yaqlanr dae deuq khawf nuima sar mae-aq, maqsar. Or, guirdeuv deuv-eu jeq pyeuflar keuv-ar nga, meuq pyav-ir aryamq tsaqlar nga laer, heulof ghae-eu baqda mirnae aqyawfmaf khawf ni meuq maqsar lor-e. Meuq maqsar ni, Irsaqleqlav tsawrhaq nuima yawqghaq navluf khanqlanr duidui mae jeq. hawdzeur-eu tsawrhaq deuq nar, Irsaqleqlav tsawrhaq, hawr nae pirma deuq, yaqsur tsawrganr anr-eu deuq, saqlaq saqma deuq, aqyawfmaf nar siqnya maeq lor-eq. Heqlor, pirma deuq kur nae narhaq nga. Nawmaf Jarlif lafkhoer sanqpaq aqgeu deuq daefle-a laer aer-a laer narhaq ngae tiqjawr, aqyawfmaf aqjox-aer nga aernar, Jarlif lafkhoer boftaq nar, Baeqlaeqhaeq meuq teu aqnyir dzaeqdzaeq-eu meuq laer maqpar yapyeuf mae. Aqjeq mirnae aernar, meuq teu meuq lafkhoer nae sanqpaq tiq ghaq dovle mae laer boftaq mae, Heqlor laer aernaeq-eu mae. Aqyawfmaf jir siqnya mae lor-eq. Meuq heu meuq lafkhoer sanqpaq tiq ghaq daefle mae laer. Khoermirnae sanqpaq Heqlor bae dzawr gaq naeq-eu mae. Aqyawfmaf sanqpaq Heqlor bae guv-awr, sanqpaq Heqlor yawzeu baw dzaeq-awr, aqyawfmaf-euq gar mr-eu jeq arduq artiv lafkhoer maqya jawrgar khawf guv nga lor-eq. Aqyawfmaf khoergar bae gaq dzaeq-eu baqda mirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr hawdzeur-awr, Sanqpaq Yeqsur daefle-eu jeq-anr laqkhaq maqcaer ni, aqyawfmaf nuima par cawv mae. Heudeuq mae Jarlif baf-awr nae lofluf-eu, Sanqpaq Yeqsur aqgar daefle nga laer. Aqyawf ngeur mirnan jawr ngar aer dzeur-a sanq-aer, heudeuq nar yaw oer dmq heu baftaq-awr nae, Yeqsur daefle mae de, daefle mae, nawmaf kakhof ghaq de laer maeqmaeq-aer jawr-eu khawf, aqdir mar mar daefle keuvlar nar, lavbyov mawf-eu, lavsaef mawf-eu, aqyawfmaf mae lor-eq bawqtov tov-eu tsawrhaq pyeuf. Teumirnae, iqnan aqduimaf jir ni yawmuiq jeq hawmawr ngae, tiqghaq lawr nav hawdzeur-eu khawf jawr taef-a lor-eq. Nawmaf-anr bae tiqjeq-awr nar ghawqcawv cawv mir-a, nawmaf zir lafkhoer ngar heulof jan lawnmr ghaq lawr nya laer, heulof khoer mq zeur taq-awr nmr ghaq lawr nya laer, aqduimaf heulof noeq mir-a. Aryamq dzeur nar lof noeq mir-a lor-eq. Khoer mq zeur taq-awr nmr-aq iqnan deuq ler beu laer, khof-ir jir ni dovle dzeur nae mirtsa or gar nmr noeq ma laer lor-eq, tov dovle paq laer noeq-eu khawf dui ngar lor-eq. Maqzeur nar maqya-eu baqda mirnae, bizeur laer aer maqngeur lor-eq, khof-ir garkawv daer ja saqlaq heu cawr nar, bizeur aer maqngeur de. Ngar khawf maqzeur haw siq tiqjawr. Aerkhawf ni yawjeq majeq bae daeqdzaq-anr nae ja geuf. Janr lawnmr ghaq-awr nya laer aqduimaf heulof noeq-eu ghawqmyani jawr taef-a lor. Aerkhawf maqya janr ni ghawqcawv cawv aryamq dzeur nae mirtsa heulof ghae lawr nga laer siqlar. Teumirnae tiqghaq lawr nav jir ni hawdzeur-eu nya, arpoeq baw-eu jeq-anr maqhaw mawr nya, maqhaw keuv nya. Aqduimaf Kalizaq deuq Sanqpaq Yeqsur garkawv aqyawf-anr bi hawmawr nyani, aqyawf-anr bae ya aer naeq mae. Tiqghaq nav aqjox noeq nga, aqjox ngaeq nga aernar, or Yeqsur bae janlar-eu aernar taqguir siq, nyiq sawr paeq janlar ma laer ngaeq mae. Ngeur mae-aq? Aqkaqyaq deuq ngaeq naeq-aer sher. Sanqpaq Yeqsur janlar-eu aernar, taqtaeq law, taqtaeq law, nyiq sawr paeq janlar ma. Aqjeq par taeq-eu saqlaq-or, aqjeq par taeq-eu nyir-or, aqduimaf aqkaq tser kaq tiq kaq nyiq sawr paeq lawr lawr janlar ma laer ngaeq-eu khawf jawr mae. Tiqghaq lawr nav aqjox ngaeq nga aernar, ngaq poeq bishir lawr. Aqjeq mirnae aernar ngaq piq aqshir dzeur nae-euq, or, bale dzeur-eu mirnae aqpoeq jir-eu gar can tae-aer mawf nya jeq lor-eq. Aqpoeq khawf par bishir nar ja, ngar janlar ma laer noeq mae lor-eq. Aqpoeq aqpar shir nar-anr taqtaeq law, ngaq da par daef nga siq lor-eq. Ngaq ma par daef nga siq. Tsawrmawq deuq maqjanlar mawf nya jeq. Ngaq da par shir dzeur nar ngaq ma daef nga siq. Ngaq ma shir dzeur nar ngaq miqyaq maqjanlar mawf nya jeq. Or, ngar khawf le keuv-ar mya, taqguir siq, ngaq yaq deuq bi jan-aer ma. Arsaq saq ngae aqjeq-a. Or, tiqjawr maqpar ya le mae lor-eq. Tiqjawr maqpar ya dav-ir mae. Tiqjawr-iq maqpar ya le keuvni, ghawqcawv cawv ghae-eu jeq pyeuf mae lor-eq. Heu nar, hawdzeur-eu tsawrhaq maqya le keuvni, circuiv jeqnanq ga-ir-eu tsawrhaq. Tiqghaq nav aqjox noeq nga aernar, or, dawqma dawq oer taef paqler teu-aq, maqngeur paqler lor-eq. Heulof-aer noeq-eu khawf ni jawr mae. Iqnan aqduimaf heulof ghae taf nar, smrmuiq smrbaw hawr nae lafyaq lur-eu garkawv lof-aer aqduimaf ghawqcawv cawv ghae noeq-a yaqnyir deuq lor-eq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq smrmuiq smrbaw tiq ghaq hawr nae irsaq tiq ghaq jawr mae jeq lor-eq. Smrmuiq smrbaw ghaq nae dzaqdzae gaq-anr or dzaq or dzaq jawr jeq lafyaq lur nar, aqyawf dzaqdzaq jawrgar aqyawf mawrdo khawf mar nar taef mirnae aqkuiq khawf par myoeq lar jeq aqyawf bae. Saq mir-a. Or, irsaq saqdeuq deuq-aq aerkhawf ni nyiq ghaq lof par shir nga jeq nar, aryamq tsaqlar ngae, smrmuiq khawf shir, irsaq khawf shir. Aerkhawf muiqtav lekeuv nar, irsaq nga laer-aq Aqbyaqhaq-euq bawrkhanr bae, Sanqpaq Yeqsur-euq bawrkhanr bae, Sanqpaq Yeqsur jawr-eu paw aqyawf jawrluf mae. Aerkhawf irsaq nar siqbuir lanma gar anr taq-awr nae teuvteuv jawr mae. Aqyawf aqjox ngaeq nga aernar, or, Aqbyaqhaq-or laer, lafyaq lur-aer naeq-aer nae ircuf tiq jav taer khawf ni, ngaq haqmaeq-anr bae bi gar anr le sher, ngaq-anr bae yawlanr yawlanr nya laer aernaeq mae lor-eq. Aerkhawf ni Aqbyaqhaq aqjox-aer naeq nga aernar, oepaw jawr-eu tsawrhaq oepaw maqle tsaev nya, oepaw jawr-eu tsawrhaq oepaw maqlar tsaev nya laer tov-aer naeq mae. Aqyawf aqjox par-aer nga aernar, tov mawr laer, ngaq-euq maernmr ghawqmya ghaq par jawr-eu siq. Nawr Aqbyaqhaq-anr bae tiq aerjeq lafyaq lur bae bi ghofdaef-aer nae, ngaq-euq maernmr deuq tiqpov par bi tsaf gaq-ir sher. Tov taq ghae, tov taq jan, Yeqsur jan-awq. Jan nar heulof lof ghae nga, maqjan nar heulof lof ghae nga, nawqnyir-eu ba siqbuir lanma gar anr taq nae teuv mae laer aernaeq-ir sher laer aernaeq-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq, Nawmaf sharnoeq-eu, lafyaq lur-eu ghaq Irsaqyaq ghaq marmar ni maqshir ni par daeflar-awr nae bawle paeq-aq-eu, yursanr bae ngaeqnaeq-ir lawnmr-aq, khoerdeuq aqyuif aqnyir ngaeqnaeq-aer nmr-aq janr mae laf-eu deuq. Janr mae-aq, maqjanr lor-eq. Aqbyaqhaq khawf aernaeq mae. Oerganr ngaq-eu gharduq Miqyaer gharduq ngaeqdan tsawrhaq jawrganq mae saqlaq saqma deuq laer khoerdeuq ngaeq gar maqnarhaq nar, lafyaq lur par daef-aer nae par ngaeq khof-ir khawf ni maqjan lor-eq. Tsawrhaqzaq maqjan nar shir nae ghofdaef lar gar ngaeq-eu khawf maqnarhaq lor-eq. Teumirnae tiqnan ghawqcawv cawv-ir lof yaghae mae. Heudeuq nar hawdzeur-eu tsawrhaq. Smr deuq tiqdeuq nar hawdoer-eu tsawrhaq lor-eq. Ardanqbae hawmuiq-eu tsawrhaq, hawdzeur-eu tsawrhaq, hawdoer-eu tsawrhaq, hawdoer-eu deuq nar aqsur ghaq nga aernar Sanqpaq Heqlor, or, sanqpaq tiq ghaq par daefle mae jer laer aernaeq-ir nar, aqyawf-aq nuima maqsar lor-eq. Heugar aernaeq le deuq jir ni maqsiq maqnya-eu tsawrhaq nae ngaeqler-euq maqngeur-eu beu lawr. Garma har can-eu deuq nae or sanqpaq tiq ghaq daefle mae-awr nmr-aq khoerghaq nyaef-aer saef nar jir mae khoer-a lor-eq. Aqgar jeq ja jar can-a laer. Aerkhawf ni-eu daqyaq Yeqsur ganr anr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, pirma geuf taq-eu deuq, saqlaq geuf taq-eu deuq khawf ni, jawrghaq navluf maqkeuv lar-euq minav nae boftaq mae laer aer-eu mirnae Sanqpaq Heqlor aqyawf nuima maqsar. Garkawv heu-aq taqmaqdav garkawv maqngeur-a laer aqyawf siqnya mae. Teubaqda nae aqyawf nuima noeqshaq duidui-awr, har siqnya-eu tsawrhaq nae bawqdzaq maeqbawq mr duidui aqcawq-anr maqbi siqnya ni, pirma deuq nae bawqdzaq aqgeu deuq daefle-a laer, tsawrganr anr deuq nae bawqdzaq, nawr daef mawr-eu taf nar, nawmaf ngar jawrgar ghoflar nae aernaeq lar de, ngar jir ni aqyawf uqduq tanq-ir ma laer paraer naeq-eu mae lor. Heu aqgeu jeq gharduq nga aernar, aqyawf aqsur ghaq sanqpaq parbi daefle aqyawf sanqpaq geuf taq saef dzae-eu laer ghae-eu gharduq pyeuf mae. Aerkhawf ni, Sanqpaq Miqyaer nae aqyawfmaf-anr yufma ma lafkhoer mqtav khaer nae bi aernaeq le-awr, khoer paw taqpar of-ir de, Sanqpaq Heqlor saef laer ghae-a nawmaf gar jawrjawr nae of-ir-awq laer aernaeq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf maqtsaf gaqni gar jawrjawr nae of-ir-eu mae. Sanqpaq Heqlor nae-awr nae mirtsaq siqnya-aer nae, nyiq khof-awr nae daefle-euq zaq lafov pawdeuq, ngaq sanqku beu dzer nga lor-eq, smr khof bi-a mirnae aer ma. Khoer nae ngaq heu yaq-anr oe-eu nmr ngaq sanqku-aq dzeur nga. Aerkhawf aqsur ghaq yaq jawr laer nyiq khof maqbyan lar-eu gar aqyuif aqnyir deuq jawr ma aqduimaf yaq, artiv-eu yaq aqjeq-aer kawr-a, pontar nmr, khoer yaq-anr bae daefle lawq nmr-aq, pontar maeqba byaqloq ni lor-eq, yawtsur tsur laer-eu laqkhaq caer caer jawr-eu, awr ter-aq, mqsaq laer ngeur-a micaer-eu dov-awr, artiv ya ngoer saef nga-eu nae. Aerkhawf maqgar nga siq tiq ghaq ngar maqjawr mir aqduimaf bo lor-eq. Tiqbui ngar maqya bui lawr nga. Tiq ghaq ngar maqjawr mir, ngaq sanqku-aq maqnaq maqghar dzer nga lor-eq. Khoer aryamq lafkhoer nyiq khof nae lafov deuq dawqtawv saef dzae jir-aer mirnae arlawr, aqma aqda mqpar soq-anr caev ngar gheudov gheudov-eu saef dzae jir nar, or maeqbi yoe ngoe-eu, laqkhaq caer paq ghae jeq gar nae, Sanqpaq Yeqsur daefle nar laqkhaq caer paq-aer gar nae, pu pu lansiq yaqdeuq saef naeq nar nawmaf aer-eu laqkhaq caer dov caer mae-a. Or, zanrtsuini pyeuf-ir mae lor-eq. Mq arnav tanqbya taq khawf ni zanrtsuini ghae-eu aryamq tiq yamq pyeuf. Teumirnae Yeqsur daefle nae nan, Yeqsur daefle-euq baqda mirnae, kakhof-eu jeq laqkhaq caer-eu deuq, guiqlanq za-eu deuq khawf jawr nga laer-aq, shaq-eu zanq-eu guv-eu gav-eu jeq muir-eu jeq jir ni ghawqmyani aqyawfmaf khoertav keuvle mae. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Heqlor aqyawf nuima ghanr-eu aqyawfmaf hageuf coer-eu hawr nae aqyawfmaf ghovshaw nya-eu baqda mirnae, aqgeu jeq maqghovshaw nya nga aernar, sanqpaq-eu ghaq aqjox-aer dzoeqdzaq mr le-a laer aqyawfmaf ghovshaw nya mirnae aqyuif aqnyir deuq, sanqpaq tiq ghaq daefle-aer nar jir ni sanqpaq yaer maf-anr bae uvlanr-eu, mirkhanqzaq-anr uvlanr-eu tiq ghaq pyeufle taef-a laer noeq nga aqyawf nuinoeq nar lor-eq. Aerkhawf ni aqdir mar mar nar, Sanqpaq Yeqsur daefle heu-aq khoer pawdzer-euq sanqpaq maqngeur-a. Tsawrhaq yaq-anr lof dzoeqdzaq mr le-eu, saef-eu deuv ghaqkhav-eu pawdzer maqngeur-a. Aerkhawf ni aqyawf-aq mirtsaqzaq-anr bae kakhof le gharduq, mirtsaq khoertav sanqpaq taf-aer sanqpaq pyeufle-eu, tsawrhaq yaq shir-eu jeq-anr nae bibuq-ir ni yawmuiq jeq kakhof-eu jeq bifnaeq le-euq laer aqyawfmaf ghovshaw nya-eu baqda mirnae, aqgeu jeq khawf-anr ngir sanqpaq laer myanr taf nar saef ma laer noeq-eu baqda nae, khoermirnae aqyawf heulof-aer nuima anr-eu mae. Tser lafkhoer aqjox boftaq nga aernar, Maqtaeq sanqbof yawshuif yawnyir kov lafkhoer boftaq, nawr saer teu aqyaf-anr bae taq dzae naeq jeq lor-eq. Saer aqyaf-anr bae taq dzae naeq jeq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf teu-aq saer nawq-eu saer nawq pyaev nawq laer-awr nae-euq nawq-anr bae par kawf lar jeq lor-eq. Aerkhawf ni nawr aqyawf-anr bae ngajaev baf naeq, haqpuiq bifnaeq, arduq bifnaeq nar aqyawf laqkhaq caer mae-a. Laqkhaq caer mae lor-eq. Aerkhawf nawr saer aqyawf-anr dzae naeq nar, nawq pyaev nawq laer jir-awr nae aqdui-a par kawf lar laer boftaq-eu. Muiqdui dui saer khawf tiq ghaq lawr nav nar saer nga laer noeq-awr nae laejae nae lar nae pov lar. Aerkhawf Sanqpaq Heqlor nga laer-aq saer dzae naeq nar geujeq-aq nawq pyaev nawq laer-awr nae par kawf lar nga siq lor-e. Aqmirnae heu tser lafkhoer boftaq jir ni dawqtsuif yawr-aer mar-aer naf-eu yawr-aer mar-aer muiq-eu jeq tiqjeq pyeuf mya lor-e. Tiq ghaq lawr nar aqdui-aq yawmuiq jeq bifnaeq ngae yawmuiq nya laer maqnoeq ni aqdui-anr par kawf lar jawr-a lor-e. Teumirnae heulof-aer deuq nar yapyaeq dzae nga lawr. Aqjeq mirnae nar aqduimaf janaeq khawf ni maqya narhaq-eu baqda mirnae. Teumirnae Kalizaq-anr bae lavcawv-eu Kalizaq-anr bae muir-eu khawf ni tiqdeuq-awr nar jawr-a. Arsaq saq-aer nar Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq ardanqbae-eu jeq nar aqjeq laer hawmuiq-eu tsawrhaq, hawdzeur-eu tsawrhaq, hawdoer-eu tsawrhaq, hawr nae Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq, ghawqshaq gaqnaeq-eu tsawrhaq nar aqgeu deuq nga aernar, yawbo yaq deuq nga lor-e. Mqtav haer deuq aqsur-anr bae juq tsafgaq-aer nga Sanqpaq Yeqsur daefle nae yawbo yaq deuq bae juq tsafgaq naeq-eu mae. Irsaqyaq deuq, yawbo yaq deuq nar, aqyawfmaf nar teqdui dui-eu laer khawf sawr nya mae lor-e. Yaqkhav geuf taq-awr nae ymr khawf maqya ya aqyawfmaf. Yawr aqgeu deuq-anr bo nar aqgeu deuq-anr khoergar yawrmaf nae tiqkawv lof-aer lof lof-aer yaf yaf-aer ya can. Nar yawr khawf ni uicuiv taer cu maqngeur-a lor-e. Irsaqleqlav tsawrhaq nar arpar mawr armuir mawr nae cu mirnae, yarmof teu-aq taf laer dzaqjir, ircuf teu-aq taf laer dawrgui nya nga lor-e. Tiqmaf taer maqngeur-eu ghawqmya ghaq tiqkawv lof gu mirnae bo bo can mirnae, teumirnae tiqjawq sar tiqjawq tiqlawq sar tiqlawq bo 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 bo-aer heulof can mirnae, aqyawfmaf irkanr khawf yawmuiq maqya jawr-a. Yaqkhav geuf taq-awr nae tov daef-eu taef. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur, Sanqpaq Miqyaer aqyawfmaf-anr bae arpoeq taqhuiq-awr, aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaq-eu baqda mirnae, aqyawfmaf-anr bae juq tsafgaq naeq le-eu mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu garkawv lor-e. Sanqpaq Yeqsur daefle garkawv aqyawfmaf juq yagaq-eu baqda mirnae, aqduimaf jir ni khoergar dzawgeuf-awr, Sanqpaq Yeqsur daefle ngae tiq ymr doe tiq ymr doe-eu lof dawqcar shar can khoer, khoergar nae dzawgeuf-eu nae sharluf-eu jeq pyeuf mae lor-e. Sanqpaq Yeqsur daefle mae laer khoerdeuq bae tsafgaq-aer nar khoerdeuq khawf zanqler mae lor-e. War, aqgeu jeq pyeuflar nga laer. Aerkhawf mqtav haer naeq-eu iqnan Yurdav meuq-anr, Baeqlaeqhaeq pu-anr Sanqpaq Yeqsur daefle, nawmaf-anr kakhof ghaq daefle mae laer aernaeq ngae tiqjawr, aqyawfmaf laqcaer duidui-awr Sanqpaq Yeqsur daefle gar ir-awr nae aqyawfmaf uqduq tanq-ir-eu mae. Aqmeq aqyuif aqnyir dawr, iqnan aqduimaf Aqkaqyaq mae. Aqduimaf aqcawq lof-aer smrmuiq maqmuiq-eu tsawrganr maqanr-eu khawf ni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq aqdui-aq lafkhoer keuvle nya-eu heu-aq yaw-aer mar-aer muiq-eu jeq pyeuf nga lor-e. Mircif jir ni ngar ngaq paeq nae khawf ja ja jawr ma. Miqyaer Aqkaqyaq-anr bae guiqlanq bifnaeq-a laer, aqgeu deuq ir khawf ni Aqkaqyaq jawr mae lor-e. Mircif smq lur taq-aer ir khawf Aqkaqyaq ghawqmyani jawr-aq. Nar aqyawfmaf pu lafkhoer lafbuiq nga laer-aq, kaqnar garma kav geuf taq-anr nae davler deuq khawf Aqkaq maeqtsoeq dmr nmr taef-a smr ghaq-iq ghaq lor-e. Yaqmiq aqbur deuq. Teumirnae nawr ta aqgar kmtae bir-eu-aq, jeqha meuq-ir caer ma meuq-ir nawr meuq-eu bae ir nae uqduq tiq mr dav-ir hawsher. Aqkaqyaq aqgeu deuq khawf keuq mae lor-e. Miqyaer guiqlanq aqduimaf-anr bae keuvle-awr nae, Miqyaer-anr bae bisiq nya gharduq, aqduimaf-anr bae aryamq bifnaeq laf guiqlanq bifnaeq laf-eu baqda mirnae, heu-aq Miqyaer maqhaw dzeur ni aqduimaf-anr guiqlanq bi keuvle yaw-aer mar-aer muiq nga laer noeq le lor-e. Aqduimaf parsaq gar Miqyaer guiqlanq khawf teunav arsaq sar-aer maqkeuvle lawnmr-aq, iqnan aqduimaf aqgeu jov ghae nmr, arnavni shaq nmr, murshaq nmr lof aqduimaf yadaef-eu. Aerkhawf ni Miqyaer ghawqshaq gaq jeq aqduimaf lafkhoer keuvle-eu baqda mirnae, Miqyaer guiqlanq bae jaceuq ma lor-e. Aqmeq heugar jawrluf-eu deuq, iqnan heu yagaq-eu baqdanae, tiqghaq lawr nar Miqyaer-anr bae maqjan ni, kakhof-eu jeq maqza ni jawr nar aqduimaf ghoflar lor-e. Miqyaer jawrgar ghoflar-awr, Miqyaer-euq Sanqpaq Miqyaer nae bifnaeq-euq muiqdui dui-eu lafsawq Sanqpaq Yeqsur-eu aqduimaf zanya ni, aqduimaf nuima lawr-eu pan-anr Sanqpaq Yeqsur-anr bae hageuf-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer kurcawq mawf mir-a lor-e. Nar heu yamq lafkhoer jir ni, aqduimaf cawq deuq-anr, aqduimaf dawqpae jawr deuq-anr khawf ni Miqyaer-euq garkawv maeqnaeq-awq lawr. Saqlaqma jir ni heu lafkhoer nar, Christmas aryamq keuvlar mirnae, khofshuif dovle aryamq keuvlar mirnae, aqyawfmaf cawq deuq khawf ni lafsawq tiqjeq-anr nar zeur zeur-aer kur deuq khawf ni bifnaeq mae lor-e. Nar iqnan nawmaf jir ni gar mr cawq deuq Kalizaq maqngeur-eu deuq maqngeur nar Kalizaq deuq khawf tiqjeq maqngeur. Nawr gar mr cawq deuq jawr nar, nawr tiqjeq nar zeur nae bifnaeq-ir maqngeur mawr. Tiqjeq nar lafsawq yur nae yawqha cawq deuq-anr bifnaeq-ir maqngeur mawr lor-e. Aryamq lafkhoer muiqdui dui nar Sanqpaq Yeqsur garkawv aqyawfmaf-anr bae tsafgaq naeq-ir lawr lawr. Muiqdui dui-eu lafsawq aqyawfmaf jir ni zanya paq-aer heulof janr-awq laer aqyuif aqnyir deuq-anr bae heulof-aer tiqkawv lof-aer kurcawq ma lor-e. ถ้า tiq ในวันคริสต์มาส tiq ghaq tirghaq maqdur ler aqjox jov-aer nga aernar, tiq tiqghaq lawr nav nar, hawmuiq-eu tsawrhaq yawmuiq jeq hawmawr-eu, hawdzeur-eu tsawrhaq nar maqhawmawr nyani muiqdui dui-eu khawf maqya hageuf ni hawdzeur-eu, hawdoer-eu tsawrhaq Sanqpaq Heqlor hawdoer-awr nae saef-eu laer laejae-eu tsawrhaq, hawr nae Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq, ผู้ที่พระเจ้าเมตตา, yawbo yadeuq, irsaq yadeuq-anr khawf Miqyaer guiqlanq bifnaeq laf mae. Teumirnae Christmas yamq lafkhoer yawqha navluf laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq zaluf laer heulof-aer aernaeq maqlof-eu yawqha navluf Miqyaer bosav lawr tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma. Baoq-eu Sanqpaq Miqyaer-euq nawq guiqlanq jaceuq ma. Jarlif sanqbof Maqtaeq sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 1 nae 12 lafkhoer-eu gar boftaq lof-aer ngamaf-anr yagui haw yadzaq sawr ngae tiqjawr ngamaf guiqlanq za duidui mir-a. Sanqpaq Yeqsur daefle ngae laqkhaq caer-eu tsawrhaq khawf jawr, noeqshaq-eu tsawrhaq khawf ni, muir-eu tsawrhaq khawf ni jawrluf-eu mae. Aerkhawf ni ngamaf Sanqpaq Yeqsur-euq arpoeq baw jeq-anr hawmawr nya, Yeqsur ganr anr-eu deuq lof-aer ngamaf hawmawr nya-awr nae muiqdui dui-eu lafsawq yur nae damqlar nyani Miqyaer nawr jawr nae cawba naeqlaf siq. Aqjeq mirnae nar ngamaf aqcawq nae hawdzeur-eu khawf, aqcawq nae maqhaw keuv-eu khawf, ngamaf-anr Miqyaer nawr hawkeuv-awr nawr sheuqghae baqda mirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur yasiqnya, Sanqpaq Yeqsur yajan, Sanqpaq Yeqsur yahageuf-eu baqda mirnae, ngamaf laqkhaq caer duidui nya. Ngamaf lafkhoer nuisar of-eu jeq jav-eu baqda mirnae laqkhaq caer duidui nya. Aqjeq mirnae nar ngamaf Jarlif lafkhoer boftaq-a sanr-aer mirtsaq khoertav jav-eu jeq dawqtawvluf zajir khawf aqjeq gardanr tsoeq-a, aqyawf-euq saflar zir ya smq mir nar laer aer-eu mae. Teumirnae heulof durni ngamaf mirtsaq khoertav daef ngae, aqcawq lof-aer smrmuiq maqmuiq kharngeur jeq maqjav-euq khawf, Sanqpaq Yeqsur nawr za-euq nar, dawqtawvluf zajir-euq tsawrhaq pyeuf-awr, muiqdui dui-eu lafsawq poeqdui dui-eu lafsawq za-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Teumirnae ngamaf laqkhaq caer duidui mir-a. Ngamaf yaqnyir khoertav khawf ni Sanqpaq Yeqsur nawq lafkhoer aryaer taqhuiq-awr, tiqnan sar tiqnan huiqlar manrlar-euq nuijan anr nae, aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf nyani ngamaf khoertav khawf nawr ngamaf-anr guiqlanq bifnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Guiqlanq ma laer yawqha navluf Miqyaer bosav lawr.